Awo tak terlai situng Sini buba gerani Semoga salah di Kaya bawa tak kelai di Situng Sini buba gerani mekar Ini buba gerani buba gerani sobawo sungguh subalai sina buba gerani Soja tomani sini buba gerani Awo tak terlai situng Sini buba gerani Awo tak terlai situng Media friends nong ang norok khakam ya faro tini norok jono logiri feman bagai tini Ramchandra ka to tini joto YTA belua jijak tini joto warrior sok tini kaisa bike rally in bisingtui jong omono awimung khlaina thangai tongo bus kango chini bubagarani kaisa ringjak kotorma bike chini kaisa gathering nai chini aguliwo gai bubagra abo date saklai nai gai aro thangnani bagai jong joto tibrasar joto jong khathonlaijak obono tino jong chini amsayo chini amsani joto lukurokno jong tini bike rally khlaimani bisingtui chini thanchana phana tep kra khlainan bagai jong tini kaisa awim phana narjakha jong tini belphang kamini simi Padmabil jora jeng national highway jeng bairel khlainai abon yagulo jeng Padmabil o jeng hati pana gahenar tongo aro jeng thangai sini baithakni program onginai motor lokotho pana to 7 tarik ase nane ne dite abo jeng bubagra saklainai 7 tarik nai yabo bebak jeng tini bubagra bisinte jeng bo saklainai haipano jeng tiarma tongnai jeng joto lukrok 7 tarik pang tong 8 tarik pang tong 9 tarik pang je tarik pang tong jeng bubagra jefur ringo jeng apor thana bagai jeng tiar nglaijak ama hagena jeng tini amchani joto lukurung jeng aimung khlai tongo jeng saimano chini bubagra bisingtino phainayo chini je demand 20% je man thairok no jeng tiklaina kai khoroksan tongo chini leader amga chini bubagra abon bagai jeng chini amchana lukura always jeng hojak tongo sara tripan lukura bo hojak tongo ama hagena jeng tini chini amche jeng aimung khlai tongo boskan jaro bubagrani je jefur ringo aporo jeng joto baksaklai jeng thanglai de Kamuni, umri tongkau mani, usuk jatuh mani, ani nokta. Ini buba gerani awo tak terlai situng, sini buba gerani ima, ini. Ini buba gerani